Germany imatithandiza kuli nduna 15, Japan dziko lolemera nduna ziko 19, United Kingdom 22, America ndi dziko la chuma nduna 24. Malawi is one of the poorest nation. President wake amakhalira kupempha ngati maskini, koma nduna alinazo 31. Pa Chingerezi appeasement cabinet. Akuluakulu nduna zitatu zalephera modisankhawa. Qualification imene kwasungira mu cabinet achewa: Sosten Gwengwe, Simplex Chichola, Samukawali, Mwachidule Sosisa. Alephera kugwesa forex, chimanga kwa dimaki chikusowa, komanso fertilizer sakupezeka. Amalawi akugona ma filling station, forex kulya mafuta kulibe. Zaka folo zipatala mankhwala kusowa. Anthu akumauzidwa akagule ku pharmacy, koma chiponda sanamuchose. Za Joyce Chisulo ndinanenapo. Anapanga chibwezi ndi nkhumba. Lero ndi cabinet minister